Kenapa minuman dingin bisa bikin batuk? Jika kalian itu sangat sensitif dengan dingin, contoh ada beberapa orang yang mereka tuh kalau minum es krim, makan makanannya bersuhu dingin, nanti di sini reseptor batuk tuh nervus 9, kalau reseptor muntah tuh nervus 10 kalau nggak salah. Itu dia akan jadi batuk. Itu jadi ada reseptor dingin di tenggorokan sini perbatasan epiglottis. Jadi dia aktif gitu. Makanya karena batuk tersebut orang tua bilang jangan makan es terus, batuk-batuk. Itu batuknya kan infeksi. Kalau ini karena kayak dingin gitu. Makanya kalau minum jangan sampai terlalu dingin. Ya sejuk, air sejuk.